Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'd, fa ya ayyuhal hadirun wal hadirat, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antas samiul alim, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Sidang jamaah tarwih yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum saya melanjutkan kembali, saya mengajak para jamaah, marilah kita bacakan Suratul Fatihah. Masyarakat yang pernah berjamaah di masjid ini, tapi mate ni. Yang kedua, masyarakat yang pernah menyumbang tapi mate ni. Ila hadratin Nabiul Mustafa Sayyidillahil Fatihah. Terima kasih. Sidang jamaah tarwih yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata apa yang Allah berikan terhadap kita semua sungguh sangat luar biasa. Iyatu agaga nawerekki Puang Allah Ta'ala ri lebo'na iye lino pae, sungguh sangat luar biasa, Bu. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi barakka'na iyatu salawatta wedding di surah Al-Imran ayat 133. Makkedai Puang Allah Ta'ala ri lalenna Quran malebbi'e, "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum." Jadi ero Puang Allah Ta'ala nabirittaiyakki pada lao mapperri-perri ri tujunna addampenna Puang Allah Ta'ala. Dan kita sadari semua, semua manusia yang hidup di dunia ini, kecuali Rasulullah, pernah melaksanakan yang namanya kesalahan. Naajaki Puang Allah Ta'ala pada lao ri tujunna addampenna. "Wa jannatu arduhas samawati wal ard." Takko purani melo addampeng ri Puang Allah Ta'ala, napassadiangngi Puang Allah Ta'ala rupa tauwe suruga siluang langie na tanae. Untuk siapa yang Allah janjikan orang seperti itu? Yaitu alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i. Jadi, iyaro Puang Allah Ta'ala najanciwi rupa tauwe, narekko engka atanna Puang Allah Ta'ala bolaiwi waramparang, bolaiwi harta, massidekkai, pada-pada moi narekko makura-kurangngi duina enrengnge pada-pada moi narekko masagenai duina. Pada elona narekko pegawai, pada-pada moi narekko tanggala 2 sibawa tanggala 27. Makkotoro narekko paggalung, pada-padai narekko toppo'i buana asewe sibawa narekko mengngalai. Tette'i tuli mabbere tujunna agamana Puang Allah Ta'ala apa yang Allah berikan terhadap mereka. Bahkan narekko mabbicara passidekka tauwe, maddupa-rupa carana tauwe massidekka. Engka tau passidekka, patamai passidekkana ri tujunna masigi'e. Dan memang sangat luar biasa yang Allah janjikan. Narekko engka tabberengngi waramparatta ri tujunna laleng perue Puang Allah Ta'ala, "Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuh." anu agi-agi riabbereng ri tujunna laleng napurae Puang Allah Ta'ala, maka Allah senantiasa menggantikan. Jadi uppanna napabbiasai atanna Puang Allah Ta'ala to massidekka, maka maddibola ri lalenna atinna to mabessa, digolongkan sebagai orang yang dermawan. Na iyatu to mabessai karibun minan nas, macawei lao ri padanna rupa tau. Dan memang iyatu to mabessae sungguh sangat luar biasa dan istimewa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napagguruang siddi anre gurutta, narekko engka lasa maddibola ri lalenna watakkaleta, de'pa gaga pabburana taruntu, siddi napagguruang akkoki bolana to mabessae manre. Jadi narekko engka sikampotta, engka bali bolata liwe' bessana, akkoki ro bolana manre. Tapi narekko manreki ko bali bolana siddi sara'na, aga sara'na? Iyaro napalennekengngi, ero napassadengingngi anre dengan syarat tacappuri. Nasaba magai narekko de' nacappuri, berarti tania to mabessa. Jadi ko engka matu loki malleppe massiara, napassadiangengngi tauwe wae pella atau minuman teh gelas atau teh pucuk dan lain sebagainya, passadiangki beppa, meloki mita tau mabessa gaiye, tausahakangngi tacappuri. Iye. Narekko mannokoi makkar tau, tau papassadiangeng beppa nacappu berarti tania tau mabessa. Begitu pula sebaliknya, uppanna engka tau keddi, nappasengeng anre gurutta aja tanre koro bolana. Magi? Weddingngi makkasolang ri lalenna watakkaleta narekko engka tama. Nasaba magai? Tuli makkeda tu anreki, tinukki, tappa tajeppui, tappa makkeda tu atinna laleng, nanre tongengngi. Tongengngi tu inapau makkeda anreki, inukki, nekke narekko to manrena, iyaro to keddie, iyaro to keddie, timunna mabessa tapi atinna makeddi, to manrena, tappa makkeda idi, nanre tongeng. Aja na siddi tanre, aja na dua tanre, anre mokki. Genna i tellu yanre makkeda la, nanre lollo penne. Itulah terkadang naccengngi anre gurutta, narekko manre aja tanre ri tujunna ri bolana to keddi. Sidang jamaah tarwih yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan memang sangat luar biasa, narekko mabbicara to mabessa tauwe, qaribun minan nas, macawe i pole ri padanna rupa tau. Iritani makkokkoe ri tujunna to belawae, narekko engka liwe' bessana, liwe' labona, de'tu gaga to ceccai. De'tu gaga tau niniriwi, de'tu gaga tau denewai ada, tette'i makkeda tau mabessa iyaro meloka mewai ada. Bahkan narekko terkenal litai tau mabessa, amo tania sajinna makkeda to sajikku iyaro nasaba magai, nasaba mabessai. Uppanna engka tau makeddi. Magi tau makeddie? Iyatu tau makeddie, Pak, iyatu tau makeddie, Bu, tau sekke lagi ceccai tau keddie. Iye. Jadi iyatu tau keddie, Pak, tau sekke lagi ceccai. Jadi de'tu gaga poji tau keddie. Jadi uppanna masekkeki, makeddiki, de'tu napojiki padatta rupa tau. Meloki mitai. Engka siddi kejadian di Pinrang. Iyaro to sogi liwe' keddi'na. Iye. Makeddi'i ku padanna rupa tauwe. Bahkan makeddi'i pole ku atanna Puang Allah Ta'ala iya rajingnge mabbere jama. Iyapo narekko jarang-jarang moi mabbere jama, jarang-jarang moi massempajang, makuttu moi tujunna agamana Puang Allah Ta'ala nato makeddi. Tapi narekko rajingngi lo mabbere jama, rajingngi lo massempajang, nato makeddi, idi na tau kapang keddi'na nalino. Di Pinrang, engka tau sogi mappabbotting. Iyaro mappabbotting to sogie, Wenni appacciang. Ako Belawa de'ga yaseng wenni appacciang. Iya. Komi Pinrang Sidrap ada. Dia mengadakan acara domino. Mappakkandangi. Iyaro to sogi hadiahna mappakkandangi luar biasa hadiahna. Aga hadiahna? Lamoro siddi, hadiah nomoro siddie, kulkas dua pintu. Lamoro dua, mesin cuci langsung kering. Lamoro tellu, televisi 32 LED. Nomoro eppa, kipas angin rasa AC. Orang yang datang pada waktu itu luar biasa, mega tau engka lo maddomeng. Gangkanna tattambai ongkosokna. Jadi, yekko kalkulasi nange kulkasse, mesin cucie, televisi sibawa kipas angingnge kisaran 10 juta. 10 juta ellinna ero elektronie, napake hadiah mappadomeng. Sisenna wenninna mappadomeng, alhamdulillah, dua tellu ratusan orang datang. Ternyata cappui kopie dua jumbo. Cappu beppae sisaringeng. Tatamba ongkoso'e, gangkanna mancaji ongkos pada malam itu sebanyak 15 juta. Selesai itu malam, purani kawing bajanna. Gangkanna purani kawing, nollini Pu Imang, lo maga, lao mabbarasanji. Pada lao nakennulleni La Suryani. Kada mini lo La Suryani lao mabbarasanji. Tapi koro kampong nulleni Pu Imang lao mabbarasanji. Iyaro Pu Imang makkada, "Wae, to sogi je mappabottingnge. Tarona molli pabborong, molli tellu tau. Nolli Pu Imang, nolli Pu Katte, nolli ti Pu Doja. Berarti tellu lo mabbarasanji." Lettui bolana bottingnge, tudang sibawa indona bottingnge, ammona botting, sibawa bottingnge mabbarasanji. Pammulai Pu Imang. "Al-jannatu wa na'imu asa kulli man yusalli wa yusalli wa yubariku alaih." Selesai itu lette ko Pu Katte, lette itu ko Pu Doja. Makkedde indona bottingnge sibawa ambo'na bottingnge tama kamarae. Makkutanani ambo'na bottingnge makkada, "Siaga ampello ilisekengngi?" Makkada indona bottingnge, "30 sebbu." Magi sippattellu engka, cerenne sippadduai, 50 sebbu. Cerenne alalena na 100 sebbu, tapi tellui, terpaksa nalisekengngi ampelloe 30 sebbu. Selesai itu, selesai nabaca doangngi tauwe, najamakenni Pu Imang, najamakenni Pu Katte dan Pu Doja. Lisui Pu Katte sibawa Pu Doja lo bolana. Mammotoroi Pu Imang, akko tengngana lalengnge, takko mabbettui bang motorona Pu Imang. Iyaro accana, kanjana, pas-pas ku yolona bengkele mabbettu. Tappa nasoro tama bengkele. "Magi Pu Imang?" "Mabbettui bang motorokku." Oh, naparessa pa bengkele, ternyata napodangi makkada Pu Imang, de nacoco itempele, isellei pa banna. Makkedai Pu Imang, "Wah, sellei mui. Napole ka je mabbarasanji. Bola tau sogi." Sisenna nasellei ero pabbengkele, makkedai Pu Imang, "Siaga ongkosona? Siaga ellinna balalengnge?" Napoi pabbengkele makkeda, "40 sebbu." Makkedai Pu Imang, "Soso'ni iye." Iyaro Pu Imang kasi nukkani ampallona, lo makkacubbu mukkai. Ternyata ise'na, ternyata to sogie pale ko makeddi, liwe' keddi'na, nalisekengngi ampallona 30 sebbu. Jadi iyaro Pu Imang nabberengngi dina. Tabe, makkinrengnga 10 sebbu, 30 ba sebbu diku. Jadi iyaro pabbengkele nagettengngi iyaro dina Pu Imang. "Pole tega ko Pu Imang?" "Pole ka naseng mabbarasanji." "Kinro, akko garo bolana to sogie kulkas hadiahna wenninna tu mappadomeng?" Makkeda, "Iya." "Alengka mitu die." Lawinja'na misseng ero Pu Imang. Magi? Sappisekku ero mappabotting. Iyaro pabbengkele laowi bolana sappisenna, makkatto-katto. Ambo'na bottingnge mukkarengngi tange. Makkeda ambo'na bottingnge, "Magi, Pak?" "Addampa-dampa ko tanai ko sappa, sappisekku sappa." Kadang ke koro laleng kamarae. Siruntu sappisenna, napodangi makkeda, "Eh, sappiseng, lemmu nyawamu. Nella doangekko Pu Imang deceng lino ahera. Ngana ke 30 sebbu ise'na barasanji mulisekengngi." Makkedai indona bottingnge, "Magi missengngi?" Pekko carana de wissengngi. Nakko bengkeleku masselle bang, kero mabbettu banna he. Iyanatu ya ampai wappaseng-paseng eppa, wappaseng-paseng ebbu. Narekko mappegauki, tolli Pu Ima lo mabbaca, lo mabbarasanji, tausahakangngi namakanja lise'na ampalota. Iyako weddingngi je, 15 modala'na nange to, 15 juta modala'na, tapancajini 12 juta. Iye, takurangini 12 juta taleng hadiah, iyaro 1 juta untuk Pu Imang, untuk Pu Katte, untuk Pu Doja, 1-na juta talisekkengngi ampalona. Kan pada-pada moi. Jadi, iyako mappakkoro carana matu to belawe mallise ampallo, Suryani, aja lalo mallupai Pak Ustaz muli lo mabbarasanji. Jadi, itulah manusia terkadang pada-padanna rupa tau liwa keddina. Kanja'na tu ko to mabessa, tabberengngi agagatta, nello doangekki tauwe, mammagi-magi napenre'i dalle'ta, mammagi-magi napabbarakka Puang Allah Ta'ala dalle'ta. Iyapo tu kokoki masigi'e, "Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuh." Tettai napalleppi-leppi appalanna Puang Allah Ta'ala. Sebenarnya saya masih mau sampaikan yang kedua, akan tetapi waktu yang tidak mencukup, mungkin di lain waktu lagi, di kesempatan yang paling mubarak ini, munrepasi urampengki nomor dua, orang yang dijanjikan oleh Allah surga siluang langi na tanae. Mungkin inilah yang sempat saya sampaikan. Mudah-mudahan engka hikmahna nawerekki Puang Allah Ta'ala. Dan tentunya pada engkaki sadari aleta, iyatu Pak, iyatu Bu, nawerekki waramparang Puang Allah Ta'ala, taniatu idi punna. Taniatu idi mappunnai Bu, taniatu idi mappunnai Pak. Pernah di sebelah kampung saya, nasengngi alena punna tella waramparang, nasengngi alena punna tella asogireng. Gangkanna engka pengurus masigi lo millau sumbangan, aga napau? Tidak ada campur tangannya Allah dengan harta ini. Gangkanna laoi pasae benena, laoi pasae benena nallupai paddia komporo'na, alhamdulillah, cappu maneng bolana gara-gara de namelo mabberengngi waramparanna ri tujunna Puang Allah Ta'ala. Aja kammana idi, aja kammana idi, Pak, natuju iyehe, wedding jaji, nappa tasessa aleta, narekko de nagaga waramparang nawerekki Puang Allah Ta'ala. Itu Puang Allah Ta'ala, iko meloi mala waramparangnge, anu cinampe mitu nateddeng. Tapi narekko melo pattambaiya Puang Allah Ta'ala, anu cinampe wedding napenre. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wa sa'adah, summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.